A mitad de camino del viaje de la vida, me encontré en un bosque oscuro. De la senda correcta me había desviado. Thank you.
resistirte, mortal. No, no, por favor. Ayúdame. El obispo dijo que nuestra causa era santa. Pero santo era lo contrario a lo que hacíamos. Tras 3 años de frío y abominable odio, del que esa guerra salvaje se alimentaba, comencé a anhelar el calor de mi fiel Beatriz, para tener la oportunidad de redimirme, de empezar de nuevo. Le dije que vendrías a por mí. ¡Beatriz! Debo ir con él, mi amor. Di mi palabra. Thank you.
que has roto tu promesa. No lo entiendo. La bestia ha vuelto a mí. Ayúdame antes de que el pulso y las venas se estremezcan. Por todos los santos, quiero renunciar a todos los placeres de la carne hasta que regrese de esta insigne cruzada. Me entregué a ti porque sabía que permanecerías fiel a tu amor. ¡Mercenarios de Florencia! Como recompensa por portar la cruz y recuperar la Tierra Santa, vuestro inmaculado padre por esto os absuelve de todos vuestros pecados.
seas lo que seas. Una dama llamó. Le imploré que dispusiera de mí. ¿Beatriz? Temo que mi amigo se haya descarriado, dijo. Ayúdale, Virgilio, para que pueda venir a mí. Soy Beatriz, y cuando por fin me reúna con mi señor, te alabaré ante él. Poeta, te lo suplico. Dame fuerza. Yo la liberaré de su destino, sea cual sea el precio. Thank you.
al ciego mundo. Deja atrás tu miedo y tu cobardía. A los acantilados del Aqueronte hemos llegado. Almas miserables transitan el tormentoso camino hacia el bajel de Caronte. Cualquier patria que perecen se reúnen aquí como una sola. El escabroso paso de Caronte espera a aquellos no temerosos del Señor. Thank you.
eso, Mesías. Condenado. Me entregué a ti porque sabía que permanecerías fiel a tu amor. Deberías haberle sido fiel a esta dulzura. Pero en vez de eso, la recompensa es para mí. Libérala. ¡Es inocente! ¡No por mucho tiempo! Ahora soy suya. Tú eres el único culpable, santo guerrero. No te mereces una dama tan fiel y devota. Beatriz. Ella hizo un pacto muy insensato. Llévame junto a ella, mi vida, mi alma, para que ella vuelva. Estúpido. Todo eso ya es nuestro, todo. ¡Ah! Y ahora partimos. ¡Soltadme! ¡Llevado!
Retornaré al fuego, el frío, la oscuridad eterna y perecedera. Casi hemos llegado. Devuélvele la vida. ¡O mátanos a los dos! Entonces desapareció. Cuando haya cumplido su vida, volverá. Es un dios poderoso para los que moran en la superficie. Solo quería asegurarme de que venía atrás de mí. Mis canciones avanzan a los mortales y a las fieras salvajes. ¡Dioses del inframundo! ¡Busco a Aurid! ¡Vuestro inmaculado padre os absuelve así de todos vuestros pecados! ¿Es cierto que puede absolver nuestros pecados sin confesión? ¿Mentiría un obispo? Prométeme que protegerás a Francisco. Que protegerás a Francisco. Protegeré a tu hermano como si fuera el mío. Thank you.
¡Vamos!